My people, my people o, my country people o, make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. E no easy. This is what I call bonsha. Otwere twere of the highest order. E don happen o, e don burst again o. E don shele again o. This is the period of revenge. Everybody dey give Judy Ekwensi gbas gbos. And Judy Ekwensi say, "No worry, as una dey give me woto woto, I go dey give woto woto to the Edochie's family." Eweleke, una never see wetin dey happen. Judy Austin is angry. She come as a rage. She dey vex. All her body dey hot. She say ogini na-eme. She say na wetin dey happen. That she's proud to be husband snatcher. He say she don snatch you, be say she don snatch you. If him mama know or she strong, make she come and collect you. If him papa know say they strong, make they come collect you. He say her original name na husband gbabas. And na wetin she be. He say she no care wetin anybody talk. And she go continue to dey gbab and she go dey recruit more people. Guys, if you dey live for Enugu, your house no far from Judy Ekwensu, carry your children run because she dey initiate. If her children dey play with your children, shift o, because she's good initiating. She's very good initiating children to the married-dom. Una no hear am say e don initiate you. Hey, I go play the audio. Una no hear say Judy Ekwensu, he has finally initiated you into the married-dom. Na make I dey call you Isi Mmili Jiofo. Ask anybody Igbo wey near you. Say wetin be the meaning of Isi Mmili Jiofo? Osumili Jiofo. Na the name wey they give you, yo, be that. If you don't know meaning of Isi Mmili, Google it. They go tell you it's the head of the river. So she's proud of it. She no dey hide am. Why Yoyo dey call am Ijele Nwanyi? Wey if Yoyo dey call am Ijele Nwanyi, she go dey call Yoyoyo Isi Mmili Jiofo. They are very proud of their witchcraft and their married-dom. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of una according to my time. Una welcome back to Angela G. Smith TV. If you never subscribe to Angela G. Smith TV, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget, put on your notification bell always. Anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Make una follow me, dey share my video. Also, make una dey like my video, guys. They say woto woto we dey find. Woto woto you shall do gini. Woto woto you shall get. My people, my people, my bongelistic people, my wonderfulistic people. Make una come follow me see wetin person dey do person. Judy Ekwensu, the gold digger, she don put it upon herself as a contract. She says she's going to deal with the Edochie's family, especially for those ones wey e refuse to support her. Yes. He said those ones that refuse to support her, she go deal with all of them, one after the other. And as I'm talking to you right now, she dey carry out the operation wey she promise herself say she go do. She dey do am for real. Yes. She carry out the operation and she dey do am. Because what I'm about to tell you now go shock you. According to the information wey I dey hear, una know say Lincoln Edochie, the one our mommy in Arizona dey call, na wetin they call am, Mr. Integrity. Right from the very beginning, they did a meeting, and Pete Edochie tell the son that you are right. You tell us, but we did not listen. You tell us that this woman is very dangerous, and you told us to run away from this woman. But we did not listen to you, my son. But you are very right of what you told us. Sorry. He come tell his brother, say, all his children, say, make una dey listen to una brother. Una brother dey right. We did not see it coming, but your brother saw it coming. He knows that this woman did not mean any well to us. Right from time, Lincoln Edochie dey support our beautiful Queen May Edochie. So he come dey let them know, say, come, make una listen to your brother. Your brother is a very good person. He no dey take nonsense, and he's a straightforward one, one day. And as all of una can know, say Mr. Lincoln is very prayerful, na very strong Christian. They say if you see where this man dey pray, that you will run away. Suddenly, boom, something happened to him recently. At night, they say normally Judy Austin targets everybody the same time. Guys, share this video, share this video, share this video. All the people wey no dey support am for the Edochie's families, attacking everybody one after the other. Now just dey hear the word. The word just dey enter my table right now. But they did not want it to go public. But because of the information wey I dey get, now somebody just leaked this information for me. Look at what is happening. So I'm rushing to do this video so that the whole world can know who this girl be. Me, I no even know. I'm just hearing it for the first time. Say Mr. Lincoln have a bulldog for house. He have a very powerful dog. They say that dog don dey stay with them for 5 years. Now, they don't have any problem. So, according to the information wey I hear, they say the gate man is on the gates. They say normal, every day, Mr. Lincoln, if he dey house, he go make sure say he go through round the compound. And he go make sure say they lock gates. Everywhere was locked before him go go sleep. So when they finish praying, and they like to dey loose the dog, okay? So for night, so that the dog go dey waka everywhere while they are sleeping. They say after their midnight prayer, everybody don go bed. Security man don go sleep for his room, but the gate was locked. He come said, okay, make him go release the dog outside so that the dog go dey waka around the compound while he go lock the main door and go to bed. This dog is not a violent dog. The dog dey only bark to people wey no know. If you are a visitor for the first time, you go dey bark until they calm him down before he calm down. But if you see winch, you dey bark. Like if you see wetin no good, you go dey shout. They go know say something is wrong somewhere. So on last night, according to the information wey I hear, they say Mr. Degrity come open door, Lincoln Edochie. So when he opened his doors, he checked everywhere was locked. Now he was okay, make him release the dog so that the dog can actually go guinea, go round and check if everything is fine. Then he go lock the main door and go. Eweleke. They say immediately he opened the cage for the dog. Something come inside the dog. Something enter the dog. He no know how it take happen. Immediately he open the gate for the dog to come in. The dog attack him. He was fighting on the floor with his own dog. The dog was trying to give him for neck, pull am. By the time wey go dey lose obala, lose the red thing, the guy go turn RIP. So he was shouting, and the gate man is in his room. Then the gate man was hearing something strange, and his wife was hearing say, "Ah, this man supposed to don enter. He never enter." So the wife now came out to say, "Oh, honey, where are you? You don stay long o." The woman now saw him shouting. He run to call the security guard in his house. That one come outside, they hear small small scream. They went to the back. They saw our Lincoln Edochie with his dog fighting. The dog was trying to attack him. That's all of them put hand. They begin to drag the dog out of him. Na so they take drag the dog. Come by his beloved God. Now he come say, "No, devil is a liar. Something must wrong." They send for the pastor. The pastor rushed down for the incident. Wetin happen? How they judge? They begin to pray. They said, "No, there's a bad spirit that enter inside this dog. Something enter this dog for the dog to react this way." Say the dog not just carry react at all this way. So something enter inside the dog for the dog to react like this. So they begin to pray. They begin to pray. They begin to pray. They begin to pray. As they dey pray, now the pastor say, "Stop. Stop praying. Stop praying." Now they stop. They say, "Pastor, what happened?" Now he calls and said, "Do you have quarrel with anybody recently?" He said, "No." "Do you have problem with anybody recently?" He said, "No." Now he calls and said, "So what happened?" Because when he dey pray, he saw a woman, huge dark woman. He can't describe the person. Because this person look like Judy Austin. He said, yes, that name was coming to him. Na him send his snake to enter the body of the dog. This dog has been here for 5 years, has not attacked anybody. So why now? So he entered the dog to attack you. That is not the dog that attacked you. It's her that came to attack you. That is a warning. That they should get prepared, that they are coming for him because you are supporting me. You refuse to support her. She has done everything for you to support her, and you refuse. That's why she's coming for you. Now, at the end of the day, the dog don kpai. They carry am go outside, they dig am, they pray, and they bury that dog. Now he come dey cry say, "My dog not deserve to die this way, the way the dog take kpai, because this dog na innocent dog. So e not supposed to kpai like this. Why is this woman doing this to me?" Now he carry call across his father, and he's called his father and tell him what happened. His father was shouting, "What is wrong? What is going on?" I said, "What is wrong is you. You started it. If you stop this woman from the beginning, if you stop this woman in time, wetin we dey do now for no dey do am today? It's because you refuse to stop this woman. So it's your fault. You did not stop her. Then look at where we are today. If you stop her, where this Mr. Lincoln says, 'Stop this woman, she's not a good person.' Where we dey talk today for no dey talk am? Because you people refuse to stop her. You supported her when she was bringing gifts. This is how you people are paying for it. It's coming from the Edochie's family, one after the other. I just pray, make she not fit win and get one person. God, keep this prayer. People, put this family in your prayer, because what they are doing to this family is just too much. And you know, they said Judy Ekwensi attack is coming from all over the place, from Mani Kingdom, from the Bians. She has so many power from different places. So guys, put this family in your prayer. Put Lincoln and his family in your prayer. And I will see you now for my next video. Please share this video. Let's expose this woman. Una know say that woman talking yesterday say her power is weak. She no longer have any power anymore. Yes, that's what she said. He say her power is weak. Everything wey she go dey do now, they go dey catch am. Everything wey she dey do now, they go dey catch am. That her power is gone. I'll put a small clip of that woman now, in case if you never hear am, so that we can move on to another one. She said her power is gone. Her power is gone. Her power is gone. That's what God said. He said Judy Austin has no power no more. Una dey hear am? Judy Austin has no power no more. The power have failed Judy Austin. Power have, where they operate, that power has failed. And Judy Austin power is failed. Where they operate, where they take that power is failed. It has no power no more. Because God has taken over that place where Judy Austin is operating and destroyed the kingdom, and destroyed that kingdom where she's operating. The power has failed Judy Austin and faced the kingdom. No power, no, they don't have power no more. And he said that for you, he will spare you. Why he will spare you is to confess what he has done to his wife. Una dey hear? I go play the full clip for una later. So share this video. Her power is finished. That's why we are catching her. Thank you. God bless you all.